Hapon. Mo. Damulag na Kuya Luy din. Gising na. Oo. Oo. Ang baby. Gising na Kuya Luy Loy. Gising na. Gising na. Ginising mo si Kuya Luy Loy. Ginising mo. Oh. Ginising mo si Kuya Luy Loy. Ha? Ginising mo si Kuya Luy Loy. Saway man ikaw be. Sus, Ginoo ko. Kanta mo na. I have two hands. The left and the right. All that I find so clean and bright. Clap them so clean. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Clean leather hands are good to see. Are good to see. Kanta muna. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani. Sita, pata, patani, naduling na. Pundol, patola, upo, kalabasa. Ang halaman doon. Ay, ano ba yun? Nakalimutan ng kumanta ni Mama. Mama Yunis. Mama Yunis. I went to California, nangawat og pinya, gisakpan sa tag-iya, gipasayo si arig si anak nangyari. Oh, chico, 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 apigo, oh, lalalalan, tan, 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 tan. Cute, cute na baby man. Cute ka na baby? Ha? Cute ka na baby? Anong ulamin mo gayon na? Pritong fish da. Ha? Tapos mamaya tanghali ano? Anong tanghalian mo? Magginisa tayo? Wag be! Ayaw niya. Bye! Bye-bye everyone!